Og ég ætla að reyna að standa Já, ég geti Hvað, fimm marka tap Þessi fyrirháleikur eiginlega bara gjössalega fyrir með þetta Já, við vorum ókýslaðið við Best að við varum að háka úr ókýslaðið líka sko, Þannig að við hefum bara verið með á nótunum Þá hefur þetta kannski orðið Sé ekki jafnt, en kannski svona tvö háleik Einhvern veginn fannst manni, já, seinni hálfleikurinn líka örlítið skárri en svona heilt yfir bara einhvern veginn, bara haustbragur á oss. Já, kannski haustbragur okkur en hérna, nei, við bara vorum lélegir og það er eins og segja, það er að versta við að þeir sem hann fengu sjensinn í hóka og þeir voru bara nýttu hann heldur ekki og við hefðum í rauninni getað komið í þessi leik en við klúrum því algjörlega svolítið. Missið þetta fljótlega í 5-6-7 marka mun, var það kannski bara algjör óþari? Já, stefnið þetta 23-18 Það missið við boltan tvisar að segja kastu við öllinu sem við erum 7-6 og svo gefur eitt lélegt tvær í það sem að er refsa að verða búið Eitthvað jákvæmt við þetta? Nei, jú, þetta fullt jákvæmt við þetta Við erum ekki sömustu háka og við erum búin að spila þrjá svona leiki sem að búið Ef við hefum bara verið örlítið betri, þá hefum við gefið meira leik. Mm-hmm. Við erum ekki saman business. Nei.